Jæja, góðan dag, verið hjartanlega velkomin á þetta Hrafnaþing. María Helga heiti ég, Guðmundsdóttir, jarðfræðingur hjá Náttúrufræðistofnun og ég ætla að fjalla í dag verkefni sem ég og fleiri hér innan stofnunar höfum verið að vinna að undanfarin ár sem snýst uppbyggingu stafrænna innviða fyrir borkjarnasafn Náttúrufræðistofnunar. Fyrir þau ykkar sem ekki þekkja safnið sérstaklega, þá ætla ég að gefa ykkur stutta kynningu á því. Borkjarnasafnið er eitt af vísindastofnunum Náttúrufræðistofnunar. Það er til húsa á Breiðdalsvík, austur á fjörðum og hefur kannski ákveðna sérstöðu á meðal vísindasafnanna fyrir ýmsar sakir, ekki síst þær að nánast ekkert sem tilheyrir safnkostunum er tilkomið vegna verkefna á vegum Náttúrufræðistofnunar. Þannig að við söfnum í rauninni ekki safnkostunum sjálfum, heldur varðveitum við og tökum á móti afurðum jarðborana sem eru framkvæmdar af ýmsum öðrum aðilum. Þetta eru borkjarnar og borsvarf sem verða til annars vegar við boranir með kjarnabor og hins vegar við boranir þar sem allt innihald borholunar er í rauninni tætt í boruninni og þetta eru sömuleiðis sýni og gögn úr kjörnum og svarfi sem hafa fallið til vegna ýmiss konar rannsókna á þeim. Eins og gefur að skilja þá er þetta safnkostur sem verður til við mjög dýrar framkvæmdir. Það er ekki ódýrt að ráðast í jarðboranir og hefur að sama skapi mjög mikið mögulegt vísinda- og efnahagslegt gildi. Þess vegna skiptir miklu máli fyrir samfélagið allt í raun að safnkosturinn sé varðveittur, hún er komið skipulega fyrir og hann gerður aðgengilegur fyrir frekari vinnu og rannsóknir, þrátt fyrir að upphaflegum verkefnum sem ráðist var í boranirnar vegna sé lokið. Og það er einmitt hlutverk Náttúrufræðistofnunar í þessu öllu saman. Markmið safnsins er því í rauninni skilgreint svo að auðvelda aðgengi að borkjörnum og svarfi til að auka fræðilegar sem og hagnýtar rannsóknir á berg- og jarðgrunni landsins og hámarka þannig nýtingu á afurðum jarðborana. Og þetta er það sem við höfum að leiðarljósi í allri okkar uppbyggingu á safninu. Við viljum róa því öllum árum að gera safnkostinn aðgengilegan til þess að hann nýtist til að skapa þekkingu á sem breiðustum grunni. Og það er kjarninn í því sem ég á eftir að segja frá hérna í dag. Og það er til mikils að vinna. Þessi mynd er úr samantekt á skýrslu sem kom út í ár hjá kollegum okkar í Bretlandi, hjá BGS sem er breska jarðfræðiþjónustan og þau starfrækja líka borkjarnasafn, nokkuð stærra en okkar og létu í ár gera úttekt á efnahagslegum áhrifum þessa borkjarnasafns og þeir óháðu aðilar sem gerðu þessa úttekt komast að þeirri niðurstöðu að borkjarnasafnið skilaði í rauninni 36-faldri fjárfestingu hins opinbera í að starfrækja það aftur til samfélagsins og sparaði 1,5 milljarð sterlingspunda í borunar- og greiningakostnaði fyrir stór innviðaverkefni undanfarin 20 ár. Þannig að af þessu má sjá nokkuð ljóst að vel skipulagt og vel starfrækt borkjarnasafn sem er síðan vel nýtt í þágu verkefna sem ráðist er í getur verið geysilega verðmætt fyrir samfélagið. Borkjarnasafnið í Bretlandi inniheldur 600 kílómetra af borkjarna. Við erum ekki með alveg svo stóran safnkost en í safni okkar eru þó það bil 100 kílómetrar af kjarna, úrtæplega á eða rétt 1800 borholum. Við erum sömuleiðis með borsvarf úr hátt í 500 kílómetrum af borholum úr samtals 2400 holum, þannig að þetta eru tæplega 600 kílómetrar af
borholum sem þarna eru til staðar á þessu formi og ríflega 4.000 borholur allt í allt sem við varðveitum efni úr. Þannig að þetta er mjög umfangsmikið safn. Það er ekki mikil samkeppni þann heiður að vera umfangsmesta safn Náttúrufræðistofnunar þegar kemur að bæði kílóum og kílómetrum. Við erum talsvert langt á undan öðrum söfnum en njótum þess kannski að vera með svolítið þyngra og fyrirferðarmeira efni í safninu heldur en til dæmis plöntusafnið. Og hér sjáum við kort sem sýnir útbreiðslu þeirra borholna sem við erum með efni úr í safnkostinum. Bláu punktarnir sýna svarfholur og rauðu punktarnir kjarnaholur. Og fyrir þau sem ekki eru með það alveg á tæru hvar Breiðdalsvík er, þá er hún þarna fyrir austan þar sem gula stjarnan er. Og ég leyfi mér að fullyrða að þetta sé bæði einstök og mjög yfirgripsmikil heimild jarðfræði Íslands. Eins og ég sagði þá var okkar markmið í starfsemi safnsins að auðvelda aðgengi að safnkostinum til þess að hann nýtist við rannsóknir og þekkingasköpun. Þá er mikilvægt að spyrja sig bæði hverjum safnkosturinn getur nýst og hvaða þarfir þessir notendur hafa. Í grófum dráttum má segja að það hafi verið þrenns konar aðilar sem hafa óskað eftir aðgangi að safnkostunum þessi 5 ár sem ég hef starfað við safnið. Það eru aðilar sem stunda rannsóknir, það eru ýmist háskólar eða aðrar stofnanir, opinberar stofnanir eða einkafyrirtæki, allt þrennt. Það eru mennta- og fræðsluaðilar, skólar, einkum háskólar en þó ekki eingöngu. Við sjáum hérna á myndinni hóp frá starfsbraut Verkmenntaskóla Austurlands sem kom í fræðsluheimsókn á Borgartjarnarsafnið fyrir 2 árum og söfn. Við höfum unnið í nokkur skipti með söfnum sem hafa viljað nota Borgartjarna í sínar sýningar og þau gegna náttúrulega með mikilvægu fræðsluhlutverki fyrir þann stóra hluta almennings sem er ekki á skólabekk. Og safnið hefur líka reynst hafa svolítið aðdráttarafl fyrir listamenn. Það hafa talsvert margir listamenn haft samband við safnið og má í rauninni segja að þeir gegni líka ákveðnu fræðsluhlutverki því að þegar Borgartjarnarsafnið er notað í listsköpun þá nær það oft til aðila sem annars myndu ekki hafa neina snertingu við það eða vita af því og þetta hefur því verið svolítið óvæntur vinkill í nýtingu á safnkostinum en leið mjög skemmtilegur. Og það skiptir líka máli því að það er ekki eingöngu mikilvægt að beinir notendur safnkostsins til vísindarannsókna viti af því, heldur skiptir líka máli að safnið sé þekkt í samfélaginu, að ýmsir aðilar til dæmis sem taka pólitískar ákvarðanir geri sér grein fyrir tilvist og tilgangi þess og þar getur eitt gott listaverk haft töluvert meira að segja heldur en allar heimsins glærukynningar þótt þær séu frábærar til síns brúks. Þessir hópar eru mjög ólíkir, þessir notendahópar, en þeir hafa samt að einhverju leyti svipaðar þarfir. Grunnþarfir þessara notenda eru að komast í upplýsingar safnkostinn, að geta nálgast safnkostinn sjálfan og hafa þá annaðhvort aðstöðu til eða geta fengið aðstoð við sýnatöku þegar svo ber undir og þeir hafa þörf fyrir að til staðar séu útlánamöguleikar. Þeir geti fengið hluta safnkostsins lánaðan í skemmri eða lengri tíma og fengið hann til sín í ýmsum tilgangi. Ef við tökum bara 3 dæmigerða notendur, og þetta eru ekki nafnlaus raunverulegir tilvik, frekar svona samsuða úr hinum ýmsu aðilum sem hafa haft sambandi gegnum árin, þá má ímynda sér vísindamann við háskóla sem að stunda rannsóknir sem getur tengst ákveðnu svæði, þær getur tengst tiltekinni bergtegund eða einhverjum öðrum eiginleikum bergs. Þeir þurfa gjarnan að komast í efni sem má eyðast við rannsóknirnar, þá er verið að mylja það niður, hvarfa það, bræða það, brjóta það, allt mögulegt sem getur komið fyrir þessi sýni. Kostnaður
er gjarnan takmarkandi þáttur. Vísindarannsóknir eru iðulega, skulum við segja, knappt fjármagnaðar og þessir aðilar hafa því sjaldnast efni á að vinna mjög margar greiningar og þurfa að velja mjög vandlega hvaða greiningar þeir vilja gera. Oft er raunin svo að þessir aðilar geta ekki eða geta mjög erfiðlega komið á staðinn. Stundum eru þetta einstaklingar sem starfa við háskóla, jafnvel hinum megin á hnettinum og eiga ekki mjög auðvelt með að skjótast austur á Breiðdalsvík að skoða kjarnana í eigin persónu. Rannsakendur í iðnaði hafa svipaðar þarfir og háskólafólkið. Rannsóknir þar eru gjarnan svæðisbundnar, þær tengjast oft ákveðnu verkefni eða framkvæmd sem verið er að leggja mat á eða undirbúa. Þeir þurfa líka oft efni sem má eyðast og kostnaður er oft minna takmarkandi heldur en í háskólaumhverfinu sem hefur aðeins aðrar spurningar og önnur álitamál í för með sér. Þar geta komið upp aðstæður til dæmis þar sem er áhugi af hálfu notandans fyrir því að vinna mjög yfirgripsmiklar greiningar og sem nýta þá og eyða miklu efni úr safnkostinum og þetta er eitthvað sem þarf stundum að taka sérstaka afstöðu til og setja ákveðnar skorður því að hluti af því sem gerir svona safn sérstakt er að safnkosturinn er takmörkuð auðlind og við viljum að hann nýtist fleirum heldur en bara einum aðila. Iðulega er það þannig að þeir kjarnar sem vekja áhuga og sem farið er af stað í einhverjar rannsóknir á, þeir vekja þá líka áhuga fleiri aðila, gera það jafnvel fyrir eða verða í rauninni eftirsóknarverðari eftir því sem rannsóknum á þeim fleytir fram. Það skapast meiri þekking, hún opnar þá fleiri spurningar, svo það skiptir máli að það sé ekki búið að eyða upp öllum borkjarnanum og við höfum því þá stefnu að reyna að varðveita almennt hálfan kjarnan en í einhverjum undantekningum minna eftir endilöngu þannig að aðrir aðilar geti gert greiningar jafnvel til samanburðar á því sem þegar hefur verið gert og líka til þess að greiningaraðferðir framtíðar sem þurfa kannski minna efni og geta að gefa okkur betri niðurstöður kom ekki að tómum kofunum þegar þar að kemur. Listamaðurinn hefur síðan oft talsvert aðrar þarfir eða aðra nálgun við efnið. Þar skipta saga og samhengi oft miklu máli, ekki bara jarðsagan á baki þeim kjarna sem ræðir, heldur líka saga til dæmis borunar verkefnisins fyrir hvern var borað og í hvaða tilgangi. Þeir nálgast safnkostinn iðulega á fagurfræðilegum forsendum og vilja öðrum fremur gjarnan koma á staðinn til að vinna rannsóknarvinnu. Og í þessu tilfelli er nánast alltaf að ræða útlán frekar en sýni til vinnslu eða eyðinga. Það þetta vera mjög sérstakar aðstæður til þess að heimila slíkt. Þannig að þetta er svona ákveðin þverskurður af þeim aðilum sem maður hefur í huga þegar verið er að þróa innviði til að auðvelda aðgengi að safnkostinum. Og fyrir alla þessa notendur þá er gott stafrænt aðgengi að safnkostinum gríðarlega mikill kostur. Því að oft er erfitt að móta sýnatökubeiðni eða fyrirspurn án þess að vera búin að sjá og skoða nokkuð nákvæmlega hvað er að ræða. Og það getur orðið býsna flókið ef maður getur ekki komið á staðinn. Og þess vegna höfum við lagt mikið púður í það að byggja upp þessa stafrænu innviði síðast liðin ár. Undirstaðan að öllum þessum stafrænu innviðum sem ég átti að tala núna er gagnagrunnurinn okkar. Þetta er venslaður Postgres-grunnur sem er tengdur við landupplýsingar, fyrst og fremst í gegnum borholuskrá Umhverfis- og Orkustofnunar sem algjör lykilheimild í þessu öllu saman, mjög dýrmæt. Það hefur verið mikil vinna lögð í viðhald á henni í gegnum árin hjá Orkustofnunum UOS og við notum innsláttarkerfi sem var smíðað hér innanhúss og tekið í notkun 2021. Þarna höldum við utan borholur. Við höldum utan borkjarna og svarf. Við höldum líka utan sýni og viðtakendur þeirra. Við skráum öll útlán og þarna getum við líka vist að það var veitt fylgigögn eins og myndir sem ég átti að koma aðeins betur inn á eftir og ýmis skjöl með
loggum, greiningum, öllu mögulegu öðru. Og í þessu hefur sannast það sem allir sem hafa einhvern tímann unnið með svona gagnasafn vita, að góð lýsigögn eru algjör undirstaða fyrir gott stafrænt aðgengi. Og þau sýni í grunninum sem við höfum lent í mestum vandræði með þegar borkjarnar og svarf eru þau þar sem ekki fylgja með fullnægjandi upplýsingar borholuna sem þau koma úr, eða borholan hefur ekki verið skráð í borholuskrá. Þannig að ef það er einhver að hlusta sem leikur eitthvað hlutverk í því að skrá jarðboranir hjá Umhverfis- og orkustofnun, sér boranir, þá bara biðla ég til ykkar að vera með þetta alveg í toppstandi, því að þetta skiptir svo miklu máli þegar það kemur að því að gera þennan safnkost aðgengilegan. Og við höfum þá reglu núna að við tökum ekki á móti nýju efni í safnið nema því fylgi fullnægjandi lýsigögn og að borholan sé skráð í borholuskrá. Þannig að svo mörg voru þau orð. Byggt á þessum gagnagrunni, þessi gagnagrunnur, hann byggir á geysilega mikilli hliðrænni vinnu. Þannig að þú færið ekki stafrænu gögnin nema þú farir bara og brettir upp ermar og farir í gegnum allan safnkostinn, bakka fyrir bakka, kassa fyrir kassa, jafnvel svarfdós fyrir svarfdós, og yfirfarir að allt sé nú rétt skráð, leitir upplýsinga og finnur út úr því sem upp á vantar. Þetta er mjög tímafrekt eins og þið getið ímyndað ykkur. Við erum búin með fyrstu umferð af þessari yfirferð fyrir borkjarna og svona bilinu 90–95% búin með svarfið. Það er búið að hreinsa öll lýsigögn, endurskipuleggja geymsluna og við erum að verða klár í aðra umferð sem mun þá fela í sér grísun og því sem ekki er hægt að tengja við borholu og finna réttan stað í gagnagrunnum. Og þar verða svona ýmsir aðilar eins og vinir mínir ómerkt ýmislegt drasl og samtíningur. Þetta er ein af uppáhaldsmyndunum mínum úr Borkjarnasafninu, þessir 5 bakkar, þeim er rétt lýst þarna og þeir fá að fjúka ef þeir eru ekki búnir að fá það nú þegar. Því að það er bara þannig að sýni sem ekki er hægt að tengja við uppruna sinn, það er drasl. Það er bara ekki sýni lengur. Byggt á allra þessari hliðrænu vinnu erum við svo komin með gögn sem hægt er að gera aðgengileg opinberlega. Og þar erum við nú komin með gögn inn í Kortaglugga Íslands sem ég á eftir að segja ykkur aðeins betur frá. Þar sem við getum séð bæði borkjarnana okkar og borsvarfið og skyggnst aðeins nánar undir yfirborðið á gagnagrunnum fyrir hvern og einn af þessum punktum. Og það eru 2 leiðir til að nálgast gagnagrunnin. Önnur er svona fyrir aðeins tæknifærari, þau sem eru að vinna sjálf með landupplýsingar. Þá er hægt að nálgast þessar upplýsingar í gegnum VFS-þjónustu, tengja þjónustuna inn í landupplýsingahugbúnað, svo QGIS eða ARK sem er að vinna með sín eigin gögn og vinna þá og skoða gagnasafnið með sínum eigin gögnum. Þetta nota ég til dæmis mikið þegar ég er að leiðbeina áhugasömum notendum sýnatöku og nýtist til dæmis til að svara fyrirspurnum eins og hvort það sé einhverjir borkjarnar í safninu sem koma úr hraunum úr ólífinþóleiti frá nútíma. Þá get ég tengt borkjarna VFS-þekjuna saman við kortaþekju yfir nútímahraun og síja þar með örfáum skipunum burt allt annað heldur en einmitt þau sýni sem uppfylla þessi skilyrði. Fyrir þau sem vilja bara skoða safnkostinn aðeins meira úr 30.000 feta hæð og eða bara átta sig á því hvað er þar í boði, þá er mjög hentugt að fara inn á kortagluggi.is, Kortaglugga Íslands. Hann er aðgengilegur öllum netnotendum. Það er mjög auðvelt að skoða gögnin og hann birtir nákvæmlega sömu gögn og koma í VFS-þjónustunni. Þarna eru líka beinar virkar tengingar við aðrar upplýsingar eins og til dæmis borholuskrána og hægt að skoða mikið úrval annarra gagna frá bæði Náttúrufræðistofnun og öðrum stofnunum og ættu allir í rauninni að finna eitthvað sem þeim finnst skemmtilegt að skyggnast í. Þetta getur til dæmis notandi út í bæ
opnað og svarað mjög fljótlega spurningunni hvort það segjum borgarnar eða svar frá Snæfellsnesi í safninu. Þá bara færðu upp þetta fína kort og sér strax að hér til fullt af svarfi og eitthvað lítið af borgarna frá Snæfellsnesi og þá hægt að skoða þessa punkta frekar og vita hvort það eitthvað þarna sem viðeigandi fyrir þær spurningar sem maður vill svara. Eitt af því sem við höfum unnið mikið að undanfarin ár að gera ekki bara upplýsingar safnkostina aðgengilegar, heldur að gera fólki kleift að skoða beinlínis á netinu. Og þar gegnir kerfisbundin ljósmyndun á safninu algjöru lykilhlutverki, því að ljósmyndir hafa verið besta verkfærið okkar til þess að hjálpa notendum að átta sig á því hvaða sýni þeir vilja fá. Við erum oft að taka sýnin fyrir notendur og þá skiptir öllu máli að við getum verið með alveg á hreinu hvaða bil við eigum að saga og hvaða efni við eigum að senda til mögulegs notanda. Og frekar en að þurfa að gera þetta í hvert skipti sem einhver hefur áhuga á einhverju úr safninu, þurfa það jafnvel að vera svona gramsa í safnkostinum og finna eitthvað sem gæti hentað og senda fram og tilbaka, þá höfum við lagst í þá vinnu að ljósmynda bara allan safnkostin, tæplega 11.000 kassa, hvern á fætur öðrum og hlaða þessu upp. Og þetta líka svona skemmtileg hliðræn vinna, maður þarf ekki mikið að fara í ræktina á meðan maður að þessu. Og þá bara tekin ljósmynd beint ofan í hvern kjarnakassa, skellt hérna upp á borð með góðum ljósum, tekin mynd, svo einföld myndvinnsla í Python þar sem við klippum myndina og snúum henni eins og við viljum hafa hana og myndin síðan nefnd eftir borholunni sem hún kemur úr og kassanúmeri. Hún vistuð á opnu svæði á vef þannig að hún sé öllum aðgengileg, færð inn í gagnagrunn og ef við þá dýptarbilið sem hún spannar líka skráð í grunninn því það vantar oft. Og svo lýsigögn skráð í ljósmyndakerfi Náttúrufræðistofnunar sem heitir Photover. Og aftur, það hliðræna vinnan í þessu. Við erum búin með 2500 kassa sem hefur tekið heilmikinn tíma og hefði aldrei verið hægt án aðstoðar þessara tveggja einstaklinga. Þetta hún Kaja, hún var hjá okkur sumarið 24 og Kristín sumarið 25 og þær lyftu alvöru grettistaki í þessu. Veit ekki hvað þær hafa lyft hér mörgum kílóum, það hleypur örugglega á tonnunum. Og með hjálp komandi starfsnema þá sjáum við fram á að klára þetta ekki seinna en árið 27 og vera þá komin með alla borkjarna í safninu aðgengilega á myndrænu formi á netinu. Og myndum úr hverri borholu svo safnað á eina síðu á vef, þar sem hægt að lesa sig niður í gegnum alla, í þessu tilviki 21 kassan, í borholunni, bara hvern á fætur öðrum, þið bara skrolla hér niður og það sýnir ykkur hvernig það lítur allt saman út. Þannig nú ætlum við að gera það áhættusamasta sem það gerir í PowerPoint-kynningu. Við ætlum að horfa á vídeó og við vonum að þetta gangi. En þá förum við þetta á kortaglöggi.is og þá komin inn í þessa fínu kort að sjá. Við ætlum að byrja á að kíkja á svarf, smellum hérna borðsvarfsþekjunni á og finnum okkur einhverja álitlega holu til að skoða. Kíkjum hérna á svæðið til dæmis í kringum Hveragerði. Þar hefur verið borað mikið eins og sést. Mikið að svarfi skila sér í borkjarnasafnið. Og hér sjáum við helstu upplýsingar þessa borholu. Við erum með heitið, tilgang hennar, sjáum við það eru 8 kassar af svarfi úr þessari holu í borkjarnasafninu. Hún 900 metrar á dýpt og við erum með efni úr efstu 765 metrunum í safninu. Og ef við viljum vita meira þessa borun, þá getum við smellt þarna borholuna, þar sem stendur birta. Og þá förum við yfir í síðunum þessa tilteknu borholu í borholuskrá umhverfis- og Orkustofnunar. Og þar yfirleitt mikið dýrðir, alls konar skýrslur og myndir og teikningar og upplýsingar sem mjög gaman að gramsa í. Ef við förum síðan hérna tilbaka og bætum við borkjörnunum,
á þetta kort. Þá bætist hérna við heilmikið af punktum og við viljum kíkja á einhvern góðan kjarna sem er hérna dökkblá merktur, sem þýðir að það eru myndir af þessum kjarna í gagnagrunnum okkar. Við ætlum að kíkja hérna á skrokköldu, finnum okkur hér sama kjarna og ég sýndi ykkur eftir 2 kassana úr áðan. Hér erum við aftur með upplýsingar, það er 21 kassi úr þessari borholu í borkjarnasafninu. Og ef við opnum myndirnar þá getum við skrollað hér niður og í rauninni lesið okkur niður í gegnum alla borholuna beint í þessu viðmóti. Þannig að ef ég hefði áhuga á að taka sýni úr þessum borkjarna einhvers staðar, þá get ég stækkað, ef ég smetla á einhverju af þessum myndum, þá get ég stækkað henni upp, ég get halað henni niður, annarkvort einni mynd eða öllum saman, það er hægt að gera það efst. Ég get teiknað inn á hana, það er oft mjög þægileg aðferð við að tilgreina hvaða bil maður hefur áhuga á að skoða, þarna er hlekkurinn til að hala niður. Og ef mig langar að skoða upplýsingasíðuna í borholuskrá þá er hún líka hlekkjuð hér og í kortasjánni að auki. Þannig að í þessu viðmóti þá hef ég aðgang að í rauninni öllum upplýsingum sem ég gæti haft áhuga á að kynna mér til að átta mig á því hvort þetta efni passar svona við fyrstu sýn inn í mitt verkefni. Það er einn möguleiki viðbót á að kynna sér þessi gögn sem er kannski frekar hugsaður fyrir erlendan markað, svo að segja, en gögn úr borkjarnahluta safnsins, ekki svargögn enn, en það lagast bráðum, eru líka aðgengileg í samevrópsku e-postgagnagáttinni og í hana eru komin gögn frá aðilum víðsvegar Evrópu sem búa til og vinna með jarðfræðileg gögn af ýmsum toga, það eru kort og jarðeðlisfræðileg gögn og efnagreiningar og allt mögulegt og þetta er hugsað sem veita það sem hægt er að nálgast þessi gögn öll undir einum hatti og samlesa þau og sækja sér það sem það þarf. Og við höfum verið að vinna því að koma öllum gögnum borkjarnasafnið inn í þessa gátt. En það er gaman að horfa aðeins tilbaka og kíkja á markmiðalistan sem eins og hann stóð síðast þegar ég hélt kynningu borkjarnasafnið sem var á ráðstefnu Jarðfræðifélagsins í janúar 2024. Það er tæplega 2 ár síðan. Þá var markmiðið að einhenda sér í yfirferðarborðsvarfinu, grísjun og gagnarhreinsun, að koma þessu upplýsingum þetta borðsvarf í kortasjá, ljósmynda borkjarnana og koma þeim myndum í gagnagrunn og kortasjá, merkja safnið með QR-kóðum, úthluta öllum borkjarnum og sínum fastsettu auðkenni með IGSN og svo það sem er kannski alltaf stefnan og fellur aldrei úr gildi að þróa innviðina í samstarfi og samráði við notendur safnsins. Og það er gaman að sjá að við erum búin hérna með fyrstu 2 liðina. Þriði liðurinn, ljósmyndun, er komin langt á veg. Við erum búin að búa til alla nauðsynlega farvegi til að koma þessum myndum í gagnagrunn og kortasjá og erum bara að vinna okkur í gegnum safnkostinn. Þótt ég hef nú ekki talað það hér í dag, þá er vinna hafin við að undirbúa merkingu safnkostsins með QR-kóðum, svo þetta er að gera allt utanumhald með safnkostunum innan hús miklu auðveldara þótt notandinn sjá það kannski ekki. Og við erum ekki byrjuð á úthlutun IGSN-númera en það kemur að því. Og ef við uppfærum nú þennan verkefnalista bara hérna í beinni, þá má segja að markmiðalistin í nóvember 2025 sé að ljúka þessari ljósmyndun og merkja safnkostinn. Svo er tvennt sem bætist við og það er að við viljum byggja upp gagnagrunnsviðmótið þannig að hægt sé að skrá inn í það stafræna kjarnaloka. Þannig að hægt sé að skrá innihald borholunar í rauninni með stafrænum hætti þannig að hægt verði að
jafnvel leita í gagnagrunninum eftir ákveðnum bergtegundum eða strúktúrum og sía þannig líka út frá innihaldi borholunar frekar en bara staðsetningu hennar. Þetta myndi líka auðvelda alla vinnu við gerð þversniða og þrívíddarlíkana. Það væri þá bara hægt að keyra beint út úr gagnagrunnunum allar upplýsingar fyrir ákveðið svæði og inn í hugbúnað til gerðar þrívíddarlíkana. Og svo á markmiðalistanum að beintengja sýnatökubeiðnir við gagnagrunnin. Núna eru sýnatökubeiðnir bara gerðar á þar til gerðu eyðublaði í Word-skjali, en það væri frábært ef sýnatökubeiðnin væri bara hluti af gagnagrunnskerfinu og myndi þannig í rauninni það væri hægt að forskrá sýni bara beint út úr sýnatökubeiðninni og flýta fyrir allri afgreiðslu á sýnunum þannig. Og svo haldast þessi 2 liðir hérna inni sem standa eftir frá því síðast. Og svo ég ljúki máli mínu í rauninni á því að tæpa aðeins á þessari þróun innviða í samstarfi við notendur, þá vil ég í rauninni biðla til alla sem eru að hlusta hérna í dag að hjálpa okkur við það, því að þessi viðmót, mynda, síðurnar og þessar þekjur í kortaglugganum, þetta er nýtt, þetta er í þróun og við viljum heyra frá notendum. Þannig að endilega farið þarna inn, prófið ykkur áfram, fiktið í þessu, skoðið einhverjar holur eða svæði sem þið hafið áhuga á og sendið bara tillögur og ábendingar á netfangið mitt sem er þarna og látið mig vita ef ykkur dettur eitthvað í hug. Og það mega vera hvers kyns ábendingar, það mega vera innsláttarvillur sem þið finnið einhvers staðar eða hugmyndir einhvers konar notagildi sem þið myndir vilja sjá. Bara látið ekkert aftur ykkur í að koma með hugmyndir og uppástungur og við reynum síðan að gera þær að veruleika eftir bestu getu. Ég ætlaði ekki að hafa þetta lengra í dag, þannig að það er þá spurningum að ég láti sjá mig hérna aftur og opni bara fyrir spurningar ef einhverjar eru. Aha, hér er komin ein spurning, það er alveg frábært. Það er spurt hvaða kvaðir eru á efni sem eyðist. Þarf að gera grunnrannsóknir á eiginleikum þess hluta fyrst. Þetta er mjög góð spurning. Þetta tæklum við almennt með því að við heimilum ekki að það sé eitt meira efni heldur en algerlega lágmarkið þess sem hægt er að komast upp með. Yfirleitt gefum við sýni sem eru 4/4 eða helmingur af þeim sívalningi kjarnans sem ræðir. Við leggjum ekki það kvaðir á rannsakendur að þeir geri grunnrannsóknir á eiginleikum þess hluta, en við höldum sem sagt eftir efni sem nýtist til þess að það sé hægt að gera slíkar rannsóknir og frekari rannsóknir á þeim hluta kjarnans. Svo er það oft þannig að þú ert að taka kannski 10 eða 20 cm sýni úr jarðlagi sem er einhverjir metrar og þykkt, þannig að það er iðulega heilmikið efni eftir sem hægt er að nota til þess að gera athuganir á grunneiginleikum. Stundum er verið að gera til dæmis mekanískar prófanir á kjarnanum þar sem þú þarft að hafa allan stautinn, allan sívalninginn fyrir það bil sem þú ert að vinna með. Og þá gerum við undanþágu á því en högum þá sýnatökunni þannig að þú sért ekki að klára heilt jarðlag eða einhvern hluta úr kjarnanum sem er hvergi fáanlegur annars staðar. Þannig að þetta er svona meðhöndlað svolítið á tilviksbasis, en það er ekki kvöð að gera grunnrannsóknir á eða skila einhverjum svona viðbótarniðurstöðum við það sem þú ert að rannsaka hverju sinni. Nei.
Veit að fólk oft svolítið hikulla við að spyrja spurninga þegar við erum svona í netspjalli heldur en ef við værum í sal, bara endilega látið flakka. Það gaman að heyra hvað fólk vill vita og við getum vonandi þá kveikt einhverjar frekari spurningar með því. Sko, hér kom bara bestu þakkir. Við endilega koma spurningar ef einhverjir eru. Mega svo sem alveg koma þakkir líka. Ef það eru ekki frekari spurningar, þá ætla ég bara að þakka ykkur öllum kærlega fyrir áheyrnina og vekja athygli á næsta hrafnaþingi sem verður, nú þarf ég að fletta því upp að þegar ég lokaði öllum gluggum til að vera með hreint borð þegar ég var hérna að flytja á fyrirlesturinn. Þar ætlar hann Pavel, kollegi minn, að fjalla lífríki Surtseyjar og já, nú verð ég vandræðilega hérna í smá stund og meðan ég finn dagsetninguna. Afsakið það. 10. desember á sama tíma, klukkan 15:15. Þá bara þakka ykkur öllum fyrir komuna og við sjáumst vonandi 10. desember og heyrum þá erindi Pavels lífríki Surtseyjar.